ja Maardu poolelt Alger Tšumadil siin. Tere. Alger, tere! Selline tulemus 3-1, kuidas sa seda hindad skoori poolest nagu tasavägine, samas vastude hakkasite, aga Levadia oli täna ikkagi selgelt tugevam. Oli, aga no võrreldes hooaja esimeste mängudega oleme saanud kaitseblokki enam vähem paika, aga väravad tulevad hästi kerged, siin pole midagi teha. Teil oli tegelikult selline hetk 2-1 järel, oleks poole lõpuni, oleks ära hoidnud, oleks olnud hea, aga õnnetu penalti kohe sinna otsa. See vist võttis natukene masti maha ka nii-öelda. Jah, et nagu tundsime, et hakkab meie poole minema ja siis paar minutit ja kohe penalti moiti jälle all. Aga ei, teine poolega võitlesime nii, kui jaksasime ja päris hea oli, et saame, kui tahame esikolmikuga võidelda. Üks asi on esikolmikuga võitlemine, teine on see, mis teil seal tabeli tagumises otsas toimub, et te olete selles mängus ka ikkagi ju vägagi veel sees. Terve viimane ring on veel ees veerand hooaega. Muidugi, kui vaadate seal ühe võidu kauguses, saab rahulikult 7. tõusta. Et kõik on enda kätes jälle. Kui suudaks veel välja, mitte ainult alumiste satsidelt punkte võtta, vaid ülevalt kuskilt saada, siis läheb elu kergemaks. Aga hetkel veel ei õnnestunud, aga proovime edasi. Nagu sa ütlesid, et alumistelt olete võtnud ka, et siin kõrgemas seltskonnas saab mängida küll. Jah, nüüd on lõpuks poisid nagu harjunud, et kui isegi saame ühe või kaks taha, nägite, et lõime ühe ära, hakkas nagu meie mängu ja kahjuks juke õnnetus kätte ja penalti ja 3-1 pealt on hästi raske nende vastu tulla tagasi. Aga viimase ringi eel peab püsti ja võitled. Muidugi. Ainult edasi, proovime püsima jääda. Olgu, aitäh ja jõudu! Teile.